Nyob zoo, peb mus ua movie na, rov qab mus ua movie dua saib ne. Nrau me ntsis. Saib na, peb yuav mus ua nas na, peb tseem tsho Hmoob no, peb khaub hlab li os. Nej yuav ua zaj nam li cas os? Cov ib thiab, cov ib peb tsis tau nug hais li cas thiab zaj nam tsis paub li. Tsis ib pliag saib lawv zaj nam los hu cas na. Peb leeg diam. Lawv rov qab mus ua nam dua na. Lawv tab tom ua tej raj tsis dej. Kas tom pas dej muaj kas ntau a. Nyiaj ib lub kas. Tseg ntev tsis tau nrog koj nyias Hmoob, rov qab los nrog koj nyias Hmoob thooj nkaus li ntxim hlub kawg thiab. Peb lub maiv kuai no. Ib tug, plaub tus ntxhais kwv ib tug hluas ha. Kwv kiag saum no na. Tias, tiam 21 a. Twb tsis ua ib huam koj. Zoo nraug kawg. No xaj mas yuav tsum los raws lub qhov pob tsaig no los. Pib ua na. Nhìn giống ông già luôn nhỉ? Nhìn cái mặt của nó ấy. Đẹp thật. Saib na, tam no peb pleev tus nam ej nrad, tus laus laus na. Pab ej na, tsis nam ej os. Ntsia, kaus ntsia chom cees ho. Phim nkaus cov hwj txwv thiab. Zoo kawg. Mas tsis muaj na. Xov tooj koj yog tias ua zoo tau hos. Koj tsis muaj xov tooj kim. Nyob zoo na, tsam no peb mus ua peb lub tsev pem no los na. Peb pib mus ua lawm. Peb yuav los hauv no, los hauv no mus rau hauv no nram lub tsev no na. Mus nyob nram nroog ntev kawg tsis tau tuaj pem tej toj siab li. Thooj li no tag lawm na. Peb cov no tes nyob nram nroog tuaj xwb na. Gà nó phải trộn ngô thì nó bị bấy bấy thế mà. Mus saib Hmoob toj siab tej tsev, nyob nram nroog tuaj xwb tes tsis tau pom Hmoob toj siab tej tsev na. Hmoob toj siab tej tsev zoo tag. Ua muaj nqaij thiab. Ua lub taub hau npua. Ua txawm muaj zeb thiab na. Lub no peb Hmoob hu tias lub zeb no na. Zoo kawg. Saib zom zeb thuj cas. Saib peb Hmoob, peb Hmoob. Ntev kawg tsis tau pom cov zeb no na. Saib zom zeb, tsis paub, tsis paub zom zeb li na, ntev kawg tsis tau zom li cov zeb no. Koj tsis paub zom zeb? Ntev kawg tsis tau zom dua zeb. Koj nyob no koj tsis mus tsev? Koj nyob no. Tsaus ntuj kawg hauv tsev no, ti ti tes tsis pom kev na. Tam no peb ua pem no tag na. Peb ua ntawm lub tsev no tag peb yuav mus nram no. Nam em hnub no thaj noj qab kawg nkaus. Tus thaj no qab li cas tau noj dua Hmoob toj siab. Koj thooj paj yim lauj yog. Tus vwg no thooj paj yim lauj hoo koj puas rau noog. Ntshe ntsws los kab. Lub tsev no lawv kaw zoo kawg. Peb yuav tso mus ua rau no na. Ub, xav tias neb mus tsev no. Giới thiệu ib pliag ha. Giới thiệu koj tus kheej mog. Giới thiệu na hais koj meej meej koj tsis paub cas. Peb kuv tso koj, koj yog ib tug neeg tshuab raj yog. Tam no peb yuav mus ua rau tom hav dej ne. Tom no lawv khawb ib co qhov, peb hais tias qhov tshij no. Peb yuav mus khawb, peb yuav mus ce dej tom no, thiab yuav mus tua nas tua noog, suav nas suav noog tom no na. Cov hav xyoob no. Chưa từng thấy trên này à? Thaj ej thiab nas ej yuav mus kwv dej os. Peb yuav mus kwv tom lub qhov tod. Hnyav kawg. Coj nej mus saib lub pas dej na, saib puas muaj dej nyob hauv. Tej zaum muaj kab. Ub, qhuav qhawv xwb. Ub, cas qhuav thiab. Tshav ntuj kawg, pas dej qhuav tag tsis muaj dej li na. Pas dej qhuav tag. Saib tus hneev na. Saib, tus puas ncaj? Tus puas raus npawg? Saib tus ntoo no na. Tus npawg no tsis paub tua hneev.